chat, but di whole a dem a chat small. Bro, see man a chat mi, dawg. Listen to mi. Di bwoy name Alex, mi send di bwoy bout, don't even waan tell unu how much money, but a nuff money mi send di bwoy. Nuff. Jamaican chat. Yo, big up Jamaican chat, yuh know. Respect, mi general. Time, I want drive, Burton. Burton, ready. Why not? Father, don't move to get picture, father. Hold on, don't push. Wah gwaan, my people. Bless up everybody and welcome back to Jamaican Chat. And yuh done know we deh yah wid a hot one, my people. Thanks to Father God seh we have life. Bless up all a di mothers dem out there. Happy Mother's Day. And especially my mother. Bless up yuhself. Happy Mother's Day, mommy. So, yo, my people, dat one yah hot. Very hot. Mek we jump inna it right away. TJ just went live and di boss get mad. Him waan we sound out dat message here. So if anybody know Alex from Boston, mek him get dis because di boss head hot right now. Apparently, TJ send di man millions of dollars fi work pon a pendant fi him. And fi 9 months now, di man just a tout, tout and a go round di G, yuh understand? And di man want him money, or him want him, well, him seh him need di pendant. Yuh understand? So, my people, as mi seh, TJ did live dis morning, and him a seh weh him a seh. So, mi a go mek unu hear weh di G a seh. Yuh done know. Mi a beg unu just like, share, subscribe pon di video here. Is a hot one, my people. Big up unu self. Jamaican Chat, I'm out. Bro. Bumbo rassclaat, dawg. Yeah, yeah, mi a seh mi want unu share di live, yeah, mek di live go viral. Mi know seh a Mother's Day, no, di likkle ting dem. Big up every mothers in di world. You are so beautiful. Big up every single mom. Big up every mother weh stand up fi unu youth dem and did it fi unu youth dem, yuh see mi? Respect unu self, yuh see mi? Big up unu self. Yuh understand? Yuh mi a seh, mi want unu share dat part yah. Seen? Bro, di bwoy name Alex from Boston. Seen? Tell him fi link up. If unu know Alex from Boston, tell Alex fi link up and don't mek we find him. Seen? Alex. A mi sing song seh pussy dem a chat, but di whole a dem a chat small. Bro, see man a chat mi, dawg. Listen to mi. Di bwoy name Alex, mi send di bwoy bout, don't even waan tell unu how much money, but a nuff money mi send di bwoy. Nuff. Link up, Alex. Unu tell Alex seh fi link up. Mi waan find Alex. Alex, yuh a build a pendant fi mi chain, a bad pendant. Mi need fi see yuh link up. Alex, millions a dollar we send yuh, mi father. Don't fuck around. How yuh a move so? Alex from Boston. How yuh a move so, motherfucker? You motherfucker. You mother sucker. How yuh a move so? Link up inna di day yah. Yuh see mi go live wid yuh name Dirty Alex. Dirty bloodclaat Alex from Boston. Today a Mother's Day, mi decide fi go Mother's Day wid yuh name. Dirty Alex from Boston, who tell mi seh yuh a go build mi pendant and tek how much money from mi. See all mi dawg pon di live, di Fly Lifestyle weh did a go build di bloodclaat pendant, mi friend. And mi a seh, alright, mi go mek yuh build di pendant, Alex. Alex, a live mi a go wid yuh name. Dirty Alex, check pon di live deh. Mi need mi pendant, Alex. Stop ramp wid mi pendant, else we a come a Boston come search yuh pussy hole. Bwoy Alex, fi we money nuh grow pon tree. Work hard fi it. Mi sing how much song. Look how long mi deh yah deh try find one hot song. Name Drift. Now yuh waan tek my likkle money and run away wid it, listen to mi. Nuh true mi seh bra fi mi dis and mi dat. Mi nuh rich a bumboclaat, Alex. Mi nuh have nothing. All a dem shirt yah, all a dem boot yah, all a dem chain yah, dem watch and dem jewelry yah weh yuh see mi wid, a loan jewelry dem. Mi nuh got nothing. Mi nuh got no money. All mi daughter a borrow mi, borrow mi likkle daughter. Mi haffi pay fi mi likkle daughter. Yuh hear? Alex, can mi pendant come gi mi, Alex? Yes, Bigger come look fi yuh. Crime, it come like a bwoy weh yuh jump di border fi him. Go tell police seh yuh life inna threat. Bumbok. Alex, we need dependent Alex. Fi real. Serious sitten mi deh pon, Alex. Alex, mi a spread propaganda pon yuh name, Alex. Mi deh mek nobody else nuh waan use yuh, Alex. Alex, mi call yuh, yuh tell mi seh, "Yeah man, mi got yuh, man." Memba seh mi link all Dexta Daps bwoy and Dexta Daps a seh, "Yeah man, yuh a good bwoy. So don't let down Dexta Daps. Do not." Yeah? Alex, mi need mi pendant, Alex. Di UTC pendant, Alex. We need it. Zeen? And that's final. Mi nuh have nothing more fi talk bout. Just mek mi get di pendant, Alex. And inna di meantime, Drift soon mi hate when man do mi dat, dawg. Like yuh nah check out di IG and see seh mi deh pon live, yuh a call mi bumboclaat phone too. What's up, bumboclaat too, man? A Mother's Day morning, man. Look seh mi deh pon live and top call, call mi phone. Alex, it has been 9 months now. Mi a listen to yuh a seh, "Yeah man, mi a go send di pendant come, mi a go this and that and that." Mi feel like a rob yuh rob mi, yuh know, Alex. And no bwoy nuh rob weh wi rob people, yuh know, mi a go live wid yuh name, yuh know, Alex. In di meantime, unu look out fi Drift music video. Drift a gwaan good, though. Yo, mek sure unu buy Drift. Alex, mi have Boston a look fi yuh. Alex. Wi a warn yuh, Alex. Wi a look fi yuh, yuh know, Alex. Wi a look fi yuh. 100. See mi a seh, Alex, 100 kick, 98 thump, 65 box, and bout 15 conk inna yuh forehead. Yo, hear mi a seh, stop fuck up, Alex. Stop fuck up. Link up. Mi nah tell yuh again. As anyway, mi Alex. Alex, I see your hard work. Yuh get di message.